العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай жумаӀат, жамаӀат. Дала шен дойла вай лелош дерг. Вай тахана Дала ваьшна пурбалахь, хӀусамнана ялорах, йитарх лаьцна иштта долу хӀума дуьйцур ду вайн. Юкъахь даим лелаш дерг ду хӀара. Массарна девзаш хӀума ду хӀара, дешна нахана чул а, деш боцчу нахана дика девзаш ду хӀара. Шаьш хаттар далале цуьнан жоп хьалха шайн кийча а долуш бен хаттар луш дац цхьаммо. ТӀаккха шайна хууш далахь а, шайна бегӀийла долчу агӀора хьийзо а Ӏемина кегийчу нахана хӀума. Иштта хьал ду. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Делан бакъо шен дашехь. Дала аьлла вайга: аша хӀусамнаной бала бе, загӀало де, Дала шайна магийна болчех. Шиъ а яле, кхоъ а яле, йиъ яле. Амма бакъду шаьш царна юкъахь нийсо ца ярна шу кхоьрий, шайга нийсо лелалур яц аьлла хетий шайна, цхьаъ яле Ӏад Ӏе. ТӀаккха, дукхахболчарна хаа а хаьа шаьш и нийсо еш елахь а, яцахь а. Хаьттича-м чӀогӀа нийса хуьлу хӀора а ша-ша, ахь хаттар дича-м цхьа ког хьалха я тӀехьа а ца боккхуш, Дала а, пайхамара а ма-боххура ша лелаш волуш санна хабар дийца гӀерта хаьттича, делахь а иштта ца нисло и вай дукха хьолахь. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من السعادة: المرأة الصالحة، والمسكن الواسع، والجار الصالح، والمركب الهنيء. Декъарлонах виъ ву шуна аьлла, ирс долуш. Дика хӀусамнана нисъялар а, паргӀат чохь Ӏа хӀусам хилар а, дика лулахо хилар а, диканиг тӀехууш йолу хӀума хилар а, ирсах ду иза. وأربع من الشقاء: الجار السوء، والمرأة السوء، والمركب السوء، والمسكن الضيق. Амма декъазлонах диъ хӀума ду аьлла. И диъ хӀума хилча, адам цунна гӀуллакх декъаза хуьлуш. Вон лулахо нисвалар а, тӀаккха вон хӀусамнана нисъялар а, тӀехууш йолу хӀума диканиг ца хилар, вониг хилар. ТӀаккха хьо чохь вехаш волу хӀусам гатте йолуш хилар, иза, декъазлонах ду-кх аьлла. ХӀокху лулахочунна тӀехь цхьа жимма соццо. Дика лулахо нисвалар ирсах ду, вон лулахо нисвалар декъазаллех ду бохуш долу хӀума. Цхьаммо дага ма даийталаш, делахь суна-м и диканиг ца нисвелла шуна аьлла, хьан лулахочунна а ца нисвелла хила там бу хьуна диканиг. Иштта хила ма мега и, ахь цуьнга хаттахь. Цуьнан диканиг а нисвелла, хьуна вониг нислуш, иштта хуьлийла а ма даций, валлахӀи, ахь ваха а вахана цуьнга ладогӀахь, хьо а хир вац хьуна баш оццул дийдиш. Иштта ду хьал. وكان صلى الله عليه وسلم يقول: النكاح سنتي، فمن رغب عنه فليس مني. Пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана ялор шен суннатах ду шуна. Эцу шен суннатах дӀахьевзинарг, и шех вац шуна аьлла. Ай, и шех вац бохург цхьаберш нийса хета беза, шен умматах вац бохург дац шуна и. Делахь шен цхьа суннат лелош вац и. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء. Пайхамаро аьлла, Делера къинхетам, маршалла хуьлда элчанна: «Ва кегий нехан тоба, хӀай кегий нах! Шух ницкъ кхочуш волчо, таро йолчо, аьтто болчо хӀусамнана ялайойла аша. Аша и хӀусамнана ялор ду шуна, шу бӀаьрг охьабохуьйтуш, нахана тӀекъераш болу бӀаьргаш барий, нехан йоӀаршна, нехан йижаршна, нехан зударшна шу тӀекъераш болу бӀаьргаш уьш охьабохуьйтуш хӀума ду шуна аша зуда ялор. Шу Ӏаврат ларъеш хӀума ду шуна иза. Амма цхьа бакъ ду, шайн хӀусамнана яло ницкъ кхочуш воцчо марха кхобийла аша. Аша и марха кхабар бах, шу ларвеш хӀума ду шуна иза, шу лардеш хӀума ду шуна иза. ХӀунда аьлча марха долуш волу стаге ойла дукха тӀехула хьоьжуш ца хуьлу, меца волчу хенахь гӀийла хуьлу и. Иштта пайхамаро и аьлла вайга. Цхьаболчара олу, хӀара рузба дӀа ма даьлла, дӀадолало кхин хӀумаш. Оцунах лаьцна а ца дуьйцуш, и хӀунда ца дийцара ахь? Дийцина даьлларг и ца дуьйцуш боху, дӀадаьлла, юххула аша алахь, ахь дийца тарлуш а далахь, шариӀато магош долу хӀума а далахь, пайхамар умматан пайде а далахь, вайна хаа а хаахь дуьйцур ду-кх вай, дийцина даьлларг и ца дуьйцуш аьлча нийса дац вай. ХӀара вай тен дуьйцу а, зина тӀаьхьо вай чу гуллушехь хуур ду вай. Амма цхьа бакъ ду, массо а да хьан ялош ерг диканиг, шайла а дика хила лаьаш, бухахь долу шайла а. Аша дӀаяхуьйтуш ерриг, цул дика цхьа а ца хеташ. Цхьана бага тасий къокъа яхьа а яхьа бохуш. Бага тесчул тӀаьхьа тӀаьхьа хуьлу иза. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فالمرأة الصالحة عون على الدنيا والدين. Дика хӀусамнана нисъялар шуна хӀокху бусалба динехь а, хӀокху дуьнен чохь чӀогӀа накъосталла ду шуна, гӀо ду шуна иза. Дика хӀусамнана нисъялар. Иштта ду хьал. وقال صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. ХӀара дуьне, иза шех цхьа пайда оьцуш йолу партал ю шуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцу парталех уггаре а вониг муьлха партал ю шуна аьлча, дика хӀусамнана нисъялар ду. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تزوج أحرز نصف دينه فليتق الله في النصف الباقي. Пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зуда ялийнарг мила валахь аьлла, цо шен ах дин лардина шуна аьлла. ХӀунда аьлча шен ойланаш, ша летош долу къинош, уьш юхадаьхна цо. Шен ах дин лардина цо боху. ТӀаккха дисина долчу эхехь Делах кхоьрийла иза. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سره أن يلقى الله طاهرا مطهرا فليلقه بزوجة. Ша цӀена волуш, ша кхиниг ларвина а волуш, Далла дуьхьал кхета лууш верг милла валахь а, цо хӀусамнана ялайойла. وقال صلى الله عليه وسلم: يفتح أبواب السماء بالرحمة في أربعة مواضع. Стигланийн неӀарш Делан къинхетамца дӀаеллало аьлла, уьш дӀайоьлла еа меттехь. Уьш хӀун йиъ меттиг ю те? عند نزول المطر. ДогӀа охьадуссучу хенахь Делан къинхетаме неӀарш дӀаелла. Стиглара догӀа вайна охьадогӀучу хенахь. وعند نظر الولد في وجه الوالدين, доьзалхо шен ден-ненан юьхь дуьхьал хьаьжча а Делан къинхетаме стиглара неӀарш дӀаелла. وعند فتح باب الكعبة, хьаьжийн цӀийнан неӀ дӀайоьллачу заман чохь а Делан къинхетаме неӀарш дӀаеллало. وعند النكاح, хӀусамнана ялочу хенахь, закъало дечу хенахь Делан къинхетаме неӀарш дӀаеллало. Марша догӀийла шу, хьала меттиг болчу охьаховша. Молла кхайкхийтина адам чугулделча, вистхуьлуьйтур ву. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. Уггаре дика закъало муьлха ду шуна аьлча боху. Нахана ницкъ ца беш долу закъало. Ахчанций, бохчанций, урдонций, массо а хӀуманций нахана ницкъ ца беш долу закъало уггарех дикох долу закъало ду шуна. ХӀинца вайн юкъахь лелаш долу хӀума хьахор ду ас. Ас дуьххьара Къуръан аят далийра, тӀаккха цхьаболчеран цергаш гуча а евлира. ХӀара аят дара ас далийнарг. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Дела бакъвеш дашехь. Дала шайна магош болчу зударех зударий балабелаш шиъ, кхоъ, йиъ. Амма шаьш кхерахь нагахь санна царна юкъахь нийсо ца ярна, цхьаъ яле Ӏад Ӏелаш аьлла. Дала и ма бахха, аша и ма ца олу бохуш, цкъа а хьоьца охьа а хиъна, чайна стаг ца мел волуш волу жима стаг хуьлу, дешна стаге цхьа ойхьаза хабар дийца гӀерташ, оцу зударех лаьцна. Дала боху, хьо нагахь санна нийсо ярна, хьо я орда тешаш валахь, хьо кхоьруш вацахь нагахь санна, тӀаккха яле, амма хьо кхоьруш валахь, цхьаъ яле Ӏад Ӏе боху. ХӀинца муха хуьлу? Дешна стаге телефон туху я и волчу, вон деллахь шолгӀа хӀусамнана яло лууш вара ша, накъосталла дезара шена. Дика хӀума ду-кх ахь бохург тӀаккха. Церан ден да мичахь ву? Церан дена тӀе гӀур ву-кх, мича ву? ХӀан, да вац церан. ХӀан, вац, деда ву тӀаккха, деда мила ву? Делахь деда вац церан, ва деваша тӀаккха, ва, хӀан, уьш бан цхьаъ а ва, ва цхьа а воцуш хила ма ца гӀулу, хӀай нах, хӀай зуда, цхьаъ а воцуш ца гӀулу. И зуда яло гӀерташ вац, и синкъерам беш лелаш стаг ву. Хьо и хабар дуьйцуш верг боху ас. Шен дагахь дешна стаг Ӏехош, дешна стаг левеш, шен синкъерам, цуьнга узаконить байтина и Далла гергахь, шен синкъерам лело лаьаш стаг ву. ТӀаккха оцу кегийчу наха хӀун до хьуна аьлча, жима аьтто болуш, жима шен гӀуллакх далош болчу наха дукха хьолахь лелош ду. Эццахь цхьа квартира а лоций царна, охьатосу и, эццахь цхьана баттахь, шина баттахь оцу квартирех ахча дӀа а ло цо, юха и меттехь и кӀорда а йой, тӀап олий, вадий и, юха и мах бина волу молла волчу хьалаелаш, и зуда ца гӀулу, делахь квартирех ахча мукъане дӀало алахь, шен вежаршна хьалха, шен дена хьалха, яхь-юьхь яра шен бохуш, тӀаккха цуьнан вежарий хуьлу, тӀаккха цуьнан ден хуьлу, да хуьлу, ден да хуьлу цуьнан тӀаккха. Иштта зударий балабар дац шуна хӀокху тӀехь дуьйцуш дерг. Хуур дара-кх, эцу дешна стагана дукха хьолахь хаттар ца до, эхь хеташ, бехке хеташ. Мегар ду тӀаккха хьан йиша, хьан йоӀ, хьан ден йиша. Хьоьца бах ца беш, эцу хьан йишина лаа а лаьа хьуна и. Шуна а ца хууш, эцу къайлаха цхьаьна дола яла. И мегий хьуна аьлча, и ца мега. ТӀаккха юьйр ю, урс хьокхур ду, тӀекӀел оьккхуьйтур ю, ша гойтур ду, шега алахь муха баьхьара уьш бохуш, тӀаккха иштта хуьлу хабар. ТӀаккха хьо дукха вахарг нахана иштта хетий хаа деза, цхьаъ воцуш хила а ца хуьлу. Иштта ду хьал. قال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا ولا تطلقوا، فإن الطلاق يهتز منه العرش. ХӀусамнана ялае, уьш бита ма бита аьлла вайга. Уьш бита ма бита, и зуда йити аларо Делан Ӏарш тахкадо шуна аьлла. ХӀара ас тӀаьхьо хӀунда теттина шуна аьлча, хӀара йитарх лаьцна хабар. ТӀаьхьо чу богӀуш нах хуьлу дела, кегий нахана хаза а хазийтархьама хӀинца айса дуьйцуш дерг, тӀаьхьарчу декъе теттина дара ас хӀара. Зударий хьабалабе боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бита ма бита аша уьш. Аша и зуда йитаро, аша и йити аларо Делан Ӏарш тахкадо шуна. Хьуна хьанал ду и алар, хьуна мегаш ду и алар. Делахь цхьа доьзал бохош, цхьана ден-ненан дог дохош, цхьана ден-ненан йоӀ шен меттиг йоха а йой цӀа яуьйтуш, цхьана вашин йиша жоьра йоккхуш, цхьа нана, бер вовшех дохкуш. Иштта хӀума ду и. ТӀаккха вай кегий наха хӀун до хьуна аьлча, цуьнан дог дакъорхьама ас йити хьо олу тӀаккха. Цуьнан дог дакъорхьама, кхин дӀа дехьа яц цуьнгахь, цуьнан дог дакъорхьама ас хьо йити олу. ТӀаккха и кех йолуш, цунна и букъ гучуьра дӀаболуш лаьтташ дохко волий, молла волчу дӀаводу. Сиха веллачохь элира аса, я къаркъа мел вара со, я суна дага а ца догӀу, цкъа молуш ма вацара хьуна со хьалхана. Иштта нисделлера цхьана оьгӀаз вахханчохь. Я оьгӀаз вахханчохь ма йитина ас, я уллехь теш ма вацара ас юьтучу хенахь. ОьгӀаз вахана ца йитча, зуда хӀунда юьтуш ю? Самукъадаьллачохь цхьаммо ма ца юьту зуда. ТӀаккха и меттехь интернет чу а бовлий, и хӀун дича йитало, хӀун дича юха кхачо бохуш, шайна и юха кхачош болу некъаш каро гӀерташ, и моллина тӀе валий, шегахьа мел болуш болу некъ кегабина хьавеана хуьлу и. ТӀаккха уьш дӀасакъаьста. Юкъахь бераш дара. ЦӀа гӀо хӀумма дац, и сихвелла хир ву аьлла, шайна ша мила ву хоуьйтур ду хьуна цунна бохуш, и зуда дӀа ца йоьдуш? Тхо атта хеттера цунна бохуш, дас-нанас дӀа ца йохуьйтуш? Ва илла-билла схьаялае бохуш, стаг чуьра дӀа ца волуш. ХӀа, хӀуъа дичий гӀуллакх ца хуьлу. ТӀаккха нийса ши кӀира далале бер ца гойту бохуш, Ӏедална тӀе оьхуш, молланашна тӀе оьхуш. Юха и нах хьакхоьхьуш, вуьш хьакхоьхьуш, и нах хьийзабо. Эца Ӏедалехь болчу, отделехь болчу наха йитина а яцара и зуда. Цара йитина яц и, бераш нана цара волуш тӀе да. ХӀокху маьждиг чохь болу молланаш волуш баьхна бац уьш. ТӀаьхьарий уьш бехке а беш, шу дешна ма тамашийна нах ду шу, бер нана вовшах ма даккха ца баха аша бохуш. ТӀаьххьара юха, Ӏад Ӏахьара шу бахара, Ӏад ца Ӏай, тӀаьххьара юха дешна нах бехке бо. Ца хууш дац и. Вай цхьана гергарчу стага аьлла бахара, кепа аьлла дӀасахьийзаш, хьо ма чам боьху ву аьлча, деллахь хӀусамнана дӀаяхана шен аьлча. Вай и бохург ду, дукха хан ю и дӀаяхана аьлча, дера кханий ламий Ӏийча кхо де буьйса ма кхочу аьлла бахара цо. Иштта дохко ма болу кегий нах. ТӀаккха нах хьийзабо вай, чӀогӀа нах хьийзабо вай. Домма а доцу нах, дийшар дац, гӀовттар дац. Юха и бер стенна бехке ду те? Оцу юкъахь долу и бер, цунна шен да-нана юкъахь хилларг ца хаьа. Цунна оьшуш хӀума а дац, цунна цхьа хӀума оьшу. Шен чохь шен да веза цунна, ша мер кӀел хьийзачохь шен нана а еза цунна, эцу беран кхин гӀаьш цхьаъ хӀума а дац. Иштта ду хьал, шу дукха дахарш. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يبغض أو يلعن كل ذواق من الرجال وكل ذواقة من النساء. Дала халкъалахь эла вина ваийтинчу элча ду аьлла, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла. Баккъалла а везий, сийлахь а волуш волу Дела оьгӀаз воьду. Ай, я Дала шен къинхетамах гена воккху, синкъераман зударий хьакхоьхьуш волу стаг а, синкъераман маренаш деш йолу зуда а. Хьалхалера зударий муха бара боху? إذا خرج الرجل من منزله تقول له امرأته أو ابنته. Шайн хӀусамера цхьа къонах араволучу хенахь, хӀокхунна жайнахь кхин зина дехо дийцина ду, генна а валуьйтий, генна а валуьйтий, тӀаьхьа мохь тухий зудчо олуш хилла, я цуьнан йоӀа олуш хилла. КӀант вац шуна хӀокху хьагӀийнарг, тамашийна хӀума ду-кх дуй, я цуьнан хӀусамнанас, я цуьнан йоӀа. Шайн кертара къонах ара а ваьлла, и дӀа а волавалийта тӀаьхьа мохь тухуш хилла. Шайн чуьра аравалале олуш хӀунда ца хилла хьуна аьлча, хьо гена дӀа а вахана, ва хьенех аьлла, тӀаьхьа мохь тоьхна, саца а вина аьлларг дагахь лаьтта дела. Хьажахь, иштта мохь тоьхна, саца а вина, и ма элира соьга бохуш долу хӀума дагахь латтийтархьама. إياك وكسب الحرام، فإنا نصبر على الجوع والضر ولا نصبر على النار. Ва хьенех олий, тӀаьхьа мохь тухуш хилла-кх. Хьарам рицкъа а лахий, и ма далахьний тхан керта олий. ХӀусамнанас, йоӀарша. Тхоьга мацалла а лалур ю хьуна. Оха мел доккха зе хиларх и а ловр ду хьуна. Амма кхана къематдийнахь хьарам даьхний диъ, оха цӀе ловр яц хьуна олуш, тӀаьхьа мохь тухуш хилла-кх цара. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رجل يقول: قد طلقتك، قد راجعتك. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما بال رجال يلعبون بحدود الله تعالى. Абу ХӀурайрата дийцина хьадис ду хӀара. Шу дукха дахарш. Цхьа къонах вара боху, олуш: «Ас хьо йити», – алар боху цо шен зудчунна. «Юха ас хьо юхаерзи», – алар боху. ХӀинца кегий нах деш дерг ду шуна. «Ас хьо йити, ас хьо юхаерзи». ТӀаккха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и хабар тӀекхечира боху. И цхьа хьенех ву-кх, шен хӀусамнана масийттаза йита а йити цо, масийттаза юха а ерзи цо, аьлла, вай Элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, и хабар дӀакхечира боху. Пайхамар тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хьала а гӀеттина, мохь тоьхна дӀакхайкхийра боху тӀаккха. ХӀун ду хӀара къонахошна хилларг аьлла. Делан дин дозанаш ловш ду шу аьлла цо. Делан дин дозанаш ца ловш ду шу аьлла. Иштта Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хабар хьакхечира боху, кхузза хӀусамнана йитина волчу. Оцу хьенехо кхузза шен хӀусамнана йитина-кх аьлла. ХӀара хӀинццехь дерг санна ду-кх, тӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьала а гӀеттина. ЧӀогӀа оьгӀазваханера боху Элча оцу дийнахь. Цо элира боху тӀаккха: «أيلعب بكتاب الله؟» Делан китабца ловш ду шу тӀаккха, бегаш беш ду шу. «وأنا بين أظهركم», ша шуна юкъахь воллушехь. «حتى قام رجل وقال: يا رسول الله، ألا أقتله؟» Цхьа къонах хьала а гӀеттина, пайхамаро дукха бахарна, пайхамар дукха халчу ваьлла хиларна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу дийнахь оьгӀазвахана хиларна хьала а гӀеттина, шу Делан китабций ловш ду шу, ша шайна юккъехь волуш бохуш, и дукха оьгӀазвахана хиларна, цхьана къонахчо и ла ца делла хьала а гӀеттина, ша вей и, хӀай Делан Элча, элира боху. Элча халчу вар ца лаьрна. ХӀай кегий нах, баккхийчаьрга боху аса. И вай керта хьадалош долу и зудабер, и 17-18 шо долуш бер дай. Вай и хьадалочу хенахь, хьо юьртахь, хьо махкахь мел волу стаг хьала а гӀаттавой, деллахь, и цаьрца и гергарло чӀогӀа дезара тхуна. Хьо юьртахь мегаш нах бара уьш. Дукха хан яра тхо оцу нахаца гергарло, уьйр-марзо езаш долу. Юкъадовлахьара шу, тӀаьхьадовлахьара шу бохуш, и замало дӀа а дойтий. Вай цхьа бутт балале, эхь муха йийр ю зуда? И бер. Вай 18 шарахь цхьана кхечу амалций, кхин яамийн чам болуш, шена луъучу хенахь хьала а гӀоттуьйтуш, шена луъучу хенахь дӀа а уьжуьйтуш. ЧӀогӀа хьоме а йолуш, цул хьоме хӀума а доцуш. Оцу дас-нанас ара а бевлла шаьш чу богӀучу хенахь а, цунна езаш чам болуш йолу яа ма а йохьуш, цунна тӀедухуш, цунна хазахеташ долу духар а дохьуш. Ахьа хьайн дукха яхьарг цхьа жима хьайн наб е ахьа а олуш. Иштта цхьа хьоме хьалакхиийна долуш долу и бер, юха дӀа а деана, цхьа нехан керта. И нах хьалагӀатта а езаш. Эцу нахана безаш болу чам болуш яамийн, церан безаш болу чам болу яам ша яа а езаш. Царна хӀоранна товриг дан гӀерта а езаш. Вай эцу балхах вола а ма еза цхьа хан. Вай къанделла нах ду-кх, со а ву, 45 шаре волуш стаг. Вай тахана ваха а ваьхна, цхьа нехан керта охьавиллаш со. Тахана дуьйна дӀа хӀо нахаца Ӏийр ву, хӀо кертахь Ӏийр ву. ХӀокхара юуш йолу яам юур ю, хӀокхарел хьалха хьалагӀоттур ву аьлча, дог кӀадда ши ког хьакха охьавужур волуш ву-кх со. Вай эцу зудаберийн бехк ма бац вайн. Массо а хӀума вайна лаьарг хир ма дац, вай шо даьлча, ши шо даьлча, кхо шо даьлча, марздур ю-кх и, вай амал йогӀур ю цунах. Вай масех олу, ас йитина хьо аьлла. ТӀаккха и деш стаг юкъавоьду. И деш стаг юкъавахча, цӀа яло воьду-кх и, масалан. Хьо эцу буха дӀавахча, эцу бухахь болчара хӀокху херан мел долу сакхташ Ӏа дуьйцу. ДӀавахийтале, и йоӀ мел вон яа яра, эцу нехан нах мел нах бац бохуш, хӀокхара лоькхий дӀавохуьйту и стаг. Эцу юкъаваьлла волчу стагана шу дукха дахарш оьшуш дац шуна. И нехан стаг ву, аша и зуда дӀаяхийтча цаьрга юха шу гергара хир долуш ду, и стаг арахь вуьсур волуш ву, и шу хӀумма а вац. Цунна оьшуш дац шу ледарлонаш хаар, шу Ӏуьйранна ламазана хьала ца гӀиттар, аша ламаз ца дар. Шу мел боьха нах ду. Эцу веана волу стагана оьшуш дац аша и дийца. И веанарг а Делахь цхьаъ хилахьара шу, барт хилахьара шу, вас еанарг шуна юкъе. И йоӀ кхетар яра, и кӀант кхетар вара. Вай хӀун дича барт хир бара те аьлла веана ву. Уьш муха нах бу шоьга дийцийта веана а вац, шу муха нах ду цаьрга дийцийта веана а вац иза. Эцу юкъаваьлла волуш волу дег тӀехь цхьа лар юьйш, асар юьйш, шу ма ду аша и дийча, шу кхана юха вовшийн гергара а хуьлий, юкъахь бераш а долуш, дехой а болуш, ненахой а болуш, иштта хьал ма ду иза. КӀорда а дина, хьех-мерх чекхдаьлла хӀума ду и. Зуда кхузза йити олу. ТӀаккха кехат ло. Кехат ца делча юха кхочур яц боху, кехат ца делча юха ца яуьйту боху. Цхьа а кехат дац шу дукха дахарг, и кехат яздинера аьлла, и зуда юха кхочуш яц, хьамма хӀуъа бахьа кехато кхачош яц и. И кехат муха хӀума дара хаьий шуна, шу Дала декъала дарш? ТӀаккха вай Ӏелам нах кӀезиг бара, юьртара юьрта кехат даийтар, хӀокху юьртара кхечу юьртара стагах хьан кехат даийтар, Ӏарбех яза а дой, делахь, и шу юьртара йоӀ ма яра тхан юьрта маре еана, церан меттиг галъяьлла, эцу юкъахь таллам бахьара ахь, и мацуза йитина а юьту, йоӀе хатта а хаттахьара ахь, ле яхьара ахь, я вукху кӀанте хатта а хаттахьара ахь, ле вахьара ахь. Уьш лебой, нагахь санна и зуда юха кхочуш елахь, эцу стага ша уьш лебина, Делан китабций, элчан суннатций и зуда юха кхочуш ю хьуна. Юха яхийта мегар ду хьуна олий, бухахь волчунна дӀадахьуьйтуш кехат дара и. Эцу кехато ша юха кхачош яцара и. И юха кхочуш болу бехкамаш эцу юккъехь биснехь, и юха кхочуш юй хаийта дӀадахьуьйтуш кехат дара и шу дукха дахарш. Вай чуьра ара ца бовлуш, цхьа кехат цуьрг язъе, вай цуьрг муха язйо шу? ХӀуъа Ӏарбех тӀе хӀума язйича мегар ду олу, муха хета шуна? Делан динца ойхьазвалар, Делан динца ловзар дац, цхьа кехат цуьрг мегар ю хьуна, хӀуъа тӀе язъе. Ва декъаза ма довла вай. Дала ца магийнарг вайна хӀунда мегаш ду? Мага бакъо яц-кх вай? Вай хӀуъа баьхчий бакъо яц-кх вай? ОьгӀаз ваханчохь йитинера, вай оьгӀаз вахча ма йита, сиха ма ло. Цхьа нах юкъа а баьхна хьаялийна ма ю, цхьа таг юкъа ваьккхина, юьртахь уггар лерам берг. Эцу наха дуьхьало йийр йоцург, отказ дийр доцуш волу таг юкъа а ваьккхина хьаялийна ма ю, ай, юьтучу хенахь гӀо и таг волчу, делахь ас хьо хьийза а вина, вижа а ца витина, хьайн гӀуллакх болх юкъара а ваьккхина, хьо лела а вина. И хьуна юкъа ваьлла лелларг я хьуна хьалха бехке хилла, я хьуна несал вахана, я ахь чайна паччахь кисана таӀийна вахана ма вацара и, хьуна орцах ваьлла вахана вара иза. И волче гӀо, со оьгӀаз вахана ас зудчуьнан цӀа судачу бегӀийла ду ала. Мах бан юкъа ваьлла волуш волу дешна стаго бийца бехкамаш бийца, бийца а буьйцу, суна буьйций хаьа. ХӀо юьртара дешна нах дуьйций ма хаьа суна. Хьажал, хӀай таг, хӀай зуда йита мегар дац хьуна. Ахь цкъа йити аьлчий, шозза йити аьлчий, хьуна зуда юха кхачар, кхузза йити аьлча, юха ца кхочу хьуна. Ахь юха ца кхочу аьлла йолуш йолу зуда тӀаккха вахана хьо керта вахча, юха эцу кертахь дӀасахьийзаш хуьлу. Ва и муха ялийна, мичара ялийна аьлча, цхьа хӀунех динчу моллано иштта аьлла хилча, цхьа оьгӀаз вахханчохь состояние аффекта аьллера, ва декъаза ма довла, самукъадаьлча ца юьту и зуда, хӀай шу дукха дахарш. ОьгӀаз вахана йитчий а, къаьркъа мелла йитчий а, юха ца кхочу шуна зуда, йитлуш ю шуна. Уллехь теш воцуш йитчий зуда йитлуш ю шуна, кегий нах. Уллехь теш ца хиларх зуда йитлуш ю шуна. Ас хьо сайх дӀакъастий, ас хьо сайх маьрша йити, бохуш долу дош аьллехь цо, нагахь санна и йитарца ойла а йолуш, тӀаккха йиталуш ю шуна. Амма ас хьо йити бохуш долу и дош дарий, и ма-дарра цо дуьззина аьллехь, забарна аьлча йиталуш ю и. Забарна аьлча. Цо телефон тоьхна аьлча йиталуш ю шуна. Цо кехат дахьийтча, ас хьо йитина аьлча йиталуш ю шуна. Цо цхьана накъостий хабар дахьийтча, соьгара ду алий, дӀатоха и хабар аьлла, йиталуш ю шуна иза. Цо ша волччохь хиъ Ӏаш, шен зудчунна хезаш дацахь, цхьанне дена хезаш дацахь, ас и сайн зуда йитина ю-кх аьлча йиталуш ю шуна. Мегар дац и, дукха дахарш, мегар дац. КӀорда а дина, хьехдаьлла и хӀума. Хьашт доцург ма леладе. Хьайн йиша иштта цӀа яийча хьайна мегар доцу хӀума. Хьайн йоӀ иштта цӀа яийча мегар доцу хӀума. Нахаца ма леладе. И дика дац, и дукха дахарш, дика дац. Ой, хаза ма дийла. Вай дерриге гергара дац вай. Вай дерриге гергара ма ду. Вай хьо эца йоӀана оьгӀаз вахча, и хьайна хьан яийтина волуш волу эца деца яхь хила мегаш ма дара хьан. Я церан цхьа деда, я цуьнан ваша, я церан дешиша, я церан цӀийнах цхьа хьалхара стаг варий, церан цӀийнах наха ларам беш волу, делахь наха лоруш стаг ву-кх и. Церан цӀийнах йолуш йолу йоӀ дӀаяхийтина, жоьра ю оцу хьенех кера йоӀ бохуш, и цӀе муьтур яц хьуна, сайга далуш долу хӀара мел хала елахь, и вешийлам дийр ду хьуна оцу нахана аьлла. Церах цхьаьна тега юьхь йина а. Церах цхьаьна юьхь йина а. Ахьа хьала а шаьш дӀасакъаьстинехь, шайн рицкъанаш хаьддехь, бераш дӀаса ма кхисса. Нанна гӀелуш хилча гайта, нанас берриге а зударий кӀелхьарбохуш вац шуна со. И зудараша до шуна иза, къемат де даьлча шайна уьш ца гайттал хӀумаш леладо цара. Къемат де деача шайна уьш ца гайттал. Дог, пах, жим бакъа а баьлла, стаг велла охьавожжал хӀумаш леладо цара. Со и дуьйцуш вац тахана. Тахана ас дуьйцуш дерг, кхана вай девдда лелаш хилча, хьаяхахьара хьо, хьаяхахьара хьо, хьаяхахьара хьо бохуш. Кхана вай девдда лелаш хилча, тахана кӀеззиг собаре хила боху вай. Хьайн цӀа гӀой, са даахь, со дохко волий хьожур со, хьо дохко йолий хьожур со. Иштта ду-кх хӀара динехь долуш долу хӀума. Вайна луъучу агӀор вай дӀасакхийса йиш йолуш дацара шу дукха дахарш. Тохара цхьа хан яра, загӀало а дой, керта а оьдий, церан цхьа воккхачо жоп лой, дӀаюгур ю-кх аша. Тхо лара а лерина, тхоьца гергарло а деза, тӀедаьхки-кх шу. Вай загӀало хилла-кх олий, и дӀа а уьгуш. Юха и зуда, и стаг, шайна вовшийн хьалхе девзаш ца хиллехь, нах мегаш бу олий, загӀалонаш дора вай. Уьш тарлуш. И зуда таръяла гӀертара, делахь сан да юьхьӀаьржа хӀоттор ву-кх ас, сан нана юьхьӀаьржа хӀоттор ву-кх ас, сайн цӀийнах воккха стаг юьхьӀаьржа хӀоттор ву-кх ас, ас ловр ду-кх хӀара олий. Ша мел оьгӀазвахчий, таг-таг вара оцу хенахь, 15 шо бен дацахь, таг-таг вара оцу хенахь. Цо делахь хӀара дӀа а яхийтина, сайн да-нана юьхьӀаьржа хӀоттор дац ас, аса нахана хьалха дика тӀедаза а ца долу, вовшийн тезетахь, диканехь газа а ца долу, вовшийн букъ бетташ лела беза-кх уьш со бахьана долуш, ас сатугӀур ду-кх бохуша, цхьа хан яра-кх и, цхьа зама яра-кх иза, и лерам дӀабаьлла-кх. ХӀинца хьо керта ваханчохь зуда ялош волу кӀант хуьлу-кх хьуна хьалха, шен дена хьалха цхьацца муй хьоькхуш волавелла лелаш. Нускал далош верг мичахь ву, цунна ма хӀума чекхдаккха дезара аьлча, тохара цхьа суна дагахь цхьа хан яра шуна, и стаг дукха эхь хетий, водий, эца урамера дӀаволий, мах бан и стаг кара ца веш. Цхьаъ бен керта йоцуш чубоьлхуш болу неӀ цхьаъ бен йоцуша, хӀусамнана ялийна волуш волу и кӀант шен дена ша бӀаьрг ца гойтуш, пхи-ялх батте а волуш, шаре а волуш, оццул яхь ю хьоьжуш. ХӀинца хьо дӀавуьгуш воьдуш цхьаъ хуьлу, и зуда ялийна кӀант хьан карор вуй те вайна, юхадерш мах бийр бара аьлча, со ма ву иза бохуш хьоьга хабар дуьйцуш дӀавогӀуш хуьлу. Яхь бохуш долу хӀума стенга дахана вай? Шу дукха дахарш. Иштта хила мегар дац вай. Веза хила волуш волу Дала массо а шайн ца кхетарна делахь а, вовшах къаьстина долуш долу да-нана цхьаьна тохийла Дала. Ша реза волчу агӀор. Цхьа а доьзал, веза хила волуш волу Дала, да, виза сайн ненаца делира со, сайн деца делира со аьлла, цунна гӀийла буьйса ма яккхийтойла. И бер дика хьал ца кхуьу. ХӀара цхьа дош аьлла хӀинца молла кхойкхуьйту ас. Эца беран хуьлуш дерг хӀун ду хаьий шуна? И да-нана дӀасакъаьстинчу хенахь ненахой болчу бахча эццахь церан дехош луьйш хуьлу, тап олий Ӏадийча санна, ша бехке долуш санна ладоьгӀуш Ӏай. Юха шен ден цӀа даханчу хенахь и дехой ненахош луьйш хуьлу, тӀаккха и меттехь Ӏада а дой, Ӏа тӀе буьйсанна берриге дӀа а буьйшийти, шена тӀе юха а тосий, эца булгӀах доьлхуш Ӏаш ду шуна и бер. ВаллахӀи, церан бӀаьргех долуш долу хи дуй, Дала и тесна дуьтур ма дац. Цуннах лардала деза вай. ТӀаккха, ва везан Дела! Тхуна тӀебеана болуш болу хӀара цамгар, бала а дӀабаккхалахь, дуьнен тӀехь мел болуш болу тӀом дӀабаккхалахь. Тхо дика а ца хилла, тхо вон хилла, хили техьа хӀара? Да-нана дӀасакъастийна, даьхнех хьоьгуш, бер доьлхуш долу дела хилла те? ДоттагӀчо доттагӀчунна ямартло йина тешнабехк бина хили те иза? Доьзалхочо шен да-нана човхийна, делхийна дела хили техьа хӀара? Везан Дела, тхо дохко ма довллера, бераллехь дуьйна хьо реза воцуш тхайгара мел даьллачу хӀуманна. Тхуна къинтӀера а валий, гечдай. ХӀо хьайн умматан, Адам зуьрриятан тӀебеана болуш болу хӀара бала дӀабаккхахьара-кх ахь, везан Дела. Дехар дора-кх хьоьга. ЛадугӀан Дела реза хуьлда массарна а.